Kardom kar benglong pinia video klalo nona bache thang nai alang limen chakra alang limen binoke Bidyasing Teron nalthum chakra che parjana lamazan mate video kolobang so lamazan si kelang min nai lo mati kelang pen kolobang so lamazan si nalitum naning samdun nai lo nalitum comment box ong tok penam chinik ta totang te pinige alang li surini ra encourage yang bong akimi lamazan che parjana men hai lang iksina totang te video le start iglonang kimat pang labang solang majalong cepajan abang puben abang pitomen ke lahi iken lo Bidyasing Teron lapen barasa BP alang litum si labang solang majalong ke cepajan abang puben abang pitomiglo Nat Penlo labang solang majalong cepajan atomen ke lahi iken lo Bidyasing Teron lapen Bhagavati Tisupi alang litum si labang solang majalong ke cepajan abang puben abang pitomiglo Kanghon Tengne abang solang majalong cepajan atomen ke lai kenlo Bidyasing Teron lapen mirdan ronghangti alang litum si labang solang majalong ke cepajan abang puben abang pidomiglo nang litum chakra mate Bidyasing Teron cepajan alamajana video kolobang solang majalong si kelang men nailo mate kelang pen kolobang solang majalong si nang litum naning kang samdun nailo nang litum comment box ong tok penam chinik ta nang litum Hensek channel official fan sakapelang subscribe non lapen like tap ding non lapen komen bang tenegiri pinia video kelan sikang tonlo kurwang thuk dei ho